Umur itu seperti es batu, dipakai atau tidak dipakai akan tetap mencair, begitu juga dengan umur. Digunakan atau tidak digunakan, umur kita akan tetap berkurang, dan semakin dekat pula kita dengan kematian. Jadi sebelum semuanya terlambat, pastikan hidupmu punya makna. Gunakan waktumu untuk hal yang bernilai karena umur tidak pernah menunggu, dan kesempatan tidak selalu datang dua kali.